le fionga. Ia pole sunga le pali. Sunga le CEO o le tanga luenga o whamasinonga. Ia whamawai le presidente lea. Ele na o se, ia teau, ele na o se manatu. O le mele na te tau na whai. O le mele na ua te tau o na whai. E le presidente lea o le sala sa lea o lo ia inei. O le mele na na whaia. O le mele na na whaia. Ua matua fe silingi ai. Le integrity. She questioned. She queried the integrity of the chosen Prime Minister of Samoa. O le winga tonu alna o le melen whai finele. Masalo po o le misio. Leanga musu musu i e karinga wale kirkilo ngei. O le misio le sui Palestine. E le whai ala e le misio le statement. Langa e le lavang i o ngā maso e whai e le statement. O na whai lo le i le whawhine lea. Whai le mea lea. Then we question, where are the code of ethics? It's unethical. It's unethical. It's immoral. Fiona e? Ia tea, wile ngata te tauna e whaamawai. It's not only you should resign from being the president of the Sala Sa SLS, you should move away and go work somewhere private. Go work somewhere private. You're not even worth the time spent on this. Time that's spent on this matter is time wasted. Time wasted. It's time that shouldn't have happened. It's something that shouldn't have happened. And there are other more important things to think about and talk about rather than this. But we can't go past this because you have questioned the integrity of the chosen Prime Minister. So resign. Resign. That's the best you can do. The best you can do. And I still believe, and I can still believe in what I said night before last night. I still believe what I said. When I said that you are the one that wrote that letter from CLA, Commonwealth Lawyers Association. You wrote that letter on their letterhead. Why did I say that? Because you are in the executive of that CLA and you have access. You have access to the resources as a member of the executive. So all you needed to do was download the document, that letterhead, and bam. Yes, you bang the letter. But you didn't sign it. Another point to support my argument. Otherwise, go get the person that wrote that letter from CLA and ask them to sign it. Otherwise, it's you who signed who wrote the letter. So we're going to move on from this because this is just a waste of time. This woman has wasted more than enough time of the whole country with this thing that she did. Rose to Paula, I'll tell you my foot, mate.
O li mongi. O li mongi. To foi pupu pali I se fita. Josefo Kerisiano. Matamua pali anai Fraser Faftaile mafuta mai. O li mongi. Amu ia so lele ngai kamaka. Amu ia, Josefo Kerisiano tainu mafuta mai. Amu ia le nei, le ngai kama loa soli. Amu ia nga ia, e soli kula fongo, time after time after time. Ala le ai, whiara moro ai sa loko. Ko au wa ai le se kangaka soli kula fongo. Oi le ai, ko lua. Oi le, ko kolu. Oi le, ko fa. Oi le, ko lima. Well, the number is getting up. Oi le, ko ongo. Ko fiku, ko valu. A kangaka umangei. Lai ole ropipi. Nau kalango aku lai ali mongi ngau whai aku. Lole le lisi rea ngau whalau malau aku. E ave pēlo loto. Ma ave pēlo umafau. I le whakaukonga. I le taimi o le whaatautonga. O le whaikaunga o langa kaukonga, that is actually a contempt of parliament. Deliberately disrespected his oath. Deliberately disrespected that. That is a contempt of parliament. Mole meo le mafau. Pole ale mea ua whaingata ai. Ona aami ele fufonga fetalai. Ai se a ua le aami ai ele fufonga fetalai. Mawhesilingia. Ilanga mea langa whaitaimi al whatautonga. Lua. O longa lima leanga si ilunga pei o ia le sifi o Samoa. Ioi. Pei o ia le sifi o le lalolangi a koa. E whaamata e whaingofi. E whaamata e na o se ngalu e whaafua ai le whati. Ai ua mapu e ale ngalu. O le la lava ua mapu e le ngalu. O lona winga, ua soli tūla fono lava. Ua soli tūla fono. O le soli tūla fono o winga le taua loa. I le fono o le palemene. O ngā saula I whafo. Pū mai le ako vaiane lava Samoa. Whai mai, le aima se mamalu o ngei mea ngā whaia. Le aima se mamalu o ngei mea ngā whai. A o ia, le tangata le mamalu lena iai tutonu. O ia, ole le mamalu lena iai tutonu. O te whaatali pēr. Pe iai se taimi e. Sa mania ai e le fufonga fetalai. E whaisela fongo. Ioi. Whaisela kalangoanga. Avaku I onga luma. Ma whesilingia. Pe aisea.
ngā whaia le mea lea I le taimi o lana whaatautonga. Pe aisea, ngā lai o ngā si wha kengi, kengi leanga, kengi wā lea, kengi whasio kangaka, kengi ngā oi, longa lima lenga si lunga. A tātou tuu I le whaavai, o lo iai vaenga o le whaavai, o lo tala noa I le whaavai, I mea ia. O mea ia I lalo oma o le mea kau, o le treason. Fo ua o le malo. E le ngata lailena. A o langa wha, makalanga le whai, o le aiai le kaimi, le fōwalenga le la whai le malo. Sai kilo I, ngai mau me tele o tutupu mai ringi ka malo. La le whea roro ai. Nei masa mea o kupu ai, nei masa mea ua whesilingi ai. E winga ila nā mionga le whai. Ia tea, ua tatau I le fofonga whetalai, lau fionga le fofonga whetalai. Leanga o le pale mene o lau fionga e te pule I le pale mene. Ala ka maloa le ko kasi. Nga makua lango make kasi ua pē I ko kongu. O le soau makua whaaleanga I le tautonga I le asolea. Lau fionga I le fonga whetalai. Mo ka kau. O ngā abakuri mongi I o luma. Fisilingia. Po le atonu le winga o ana mea ianga whai. Le a kongu le winga o lana whaitaunga lenga whaikau ai pe o le vaonga I le ava o mea whai ngai lai kai le sami. Nai ki nganga whalongo aku o lai e ese ale sala ese langa alu lai ruai. Ai alu wa. Whai male mautinoa. O mea la ia, e whaopopo I lunga o isi mea e tele lewa po umano tau sila fia ma tātou talanoa ina. A o le nge ia e whiarua I le kamaloningi. Le la ve whiarua. Ia tau. Wai le taimi ua tatau on a catch up, ia ana whainga ia e whai. What he's doing should be, it's about time it catches up to him. It's about time. Whapusa tuala reti manu whaptaile mafuta mai. Junior avau me mea, matamua Pauli King whaptaile mafuta mai. E whaatitino a mior ka malongi. I te tonu o le pale mene. Ua pei le pale mege o se mea ngale e lua koe e whaailoa ailonga le mafau fau. Ioi. Mana tua fo I le siranga, la fonga lenga whai. O le ala I le fasio kangaka I fas kangaka. Ioi. Ioi au kangaka ua fasi. Tole. Se vai lo vai ngale ua sape. E fe mai ke fasi kangaka. Oi sole ka fe e sole. Ia le fasi kangaka o e ke wha moe is kangaka. Ke wha moe is kangaka I whaia. Au mea palapalama au mea ele. Alau wha moe le iska anka lenga ngu whai maku le whanga. Ia Samuelu e aloi. E whasioki.
I lauli le mari toa ma olu fiti vai. O lau faska ngaka laranga. Ka sira ngā mea. Whea le mea, ua ave iai le mea le ngā. Lea o su e ngei mea o su e ngā kala, ua whai ngei su e ngā kala ia. Whaaka ua su e ngā kala. Ai le su e le lei, le a ano, mea a noa ia I te tonu wala mata upule. O a mea a noa, o le hit and run. La vea le ka mai kiki ua mga mia le fisosoangi, a drive on, le kea. Le kea. Mo pe ia le ola lea nga ave sea, o le ola le mole mea le angufe, o le ola le mole mea o le mbangu fo inga le ke la kulanga le ose fale wala e alu e dunga ka vale le kere ke ia fa kusa ngari mongi le ola le ka mai kikire ingo e sole ka ingo o le lavea lao tu au male what do you call it? Assassination plot lenga fai o mea te tele nai lua. O mea te tele nai lua. A leo ua pupungi mea ngā I le su ngā kala leo ua fai. Se vai le poko le strategy leo ua fai leo. Ai le ngā o se kasi lua koru wha lima ongo fikungi leo iai. O leo singia uma. Leo ua makua o mai whakasi. E koso aku le mea lea. Ia whaakaua su e ngā kala. Ai ka kangua I lalo. Le assassination plot leanga whai. Whakasi e male. Hit and run or two out. Ele o ese mea ia. Ele salua fo I lalo ngi whala mea ia. Mai. O ngei mea uma. O le ingoa le mua muai. O le mongi. O le mongi. O le mongi la ngai kanga le I civilians. A o ingoa la ia I kokongu o le force leo. Le la muangei. O longo. O Tony Tevanga. O tupai saipani. Ingoa ngai koru. Kupai. Ma Tony Tevanga. Leanga ko kongi o ki ai. E ankelu. Le ka iongo se lau ka la. I le whaingo le whamsingonga lea. Le ngā kala le whainge. Le li whaila lea o Tony Tevanga. Ua ngofo mamakua. Ko ua kolonga ma losi. E whaaka ua isu e ngā kala ia whai ngā kala. Mea io kala ia whalalanga leo ka su e ngei. Ai salua I lalo le ka peka whaangalo ai. Le ngā oi makau ki along ko rua le ngā oi le National Bank. Kasi le ngā leo. Kau ngā rue aingi anga Polokanga o I kong malala. Nio. O li mongila. O longo. O Tony Tevanga. O Kupai. O Mongalisa. O Efo. O Herman. O isi umaleo ia. Maisi kankanga o isi ngoanga. Salale. Ngā lenga whaile. La isi anga mori mau. Kanga ka uma ia. Wa ka ulanga au mai. Ai whaile me whangalo ki e sulu. Ki ia I sulu. Ia aki sulu. Ia pupula sulu I whai ai. Ioi lo aku me ele alae. Poloka ai whai ai. Noi. Kalakoa Felisa Vitale. Tua Teo. Caroline Ngalo. Matau tia le mea nei. Leo au tala noa ati a limoni. O kalangoa aku le ingoa lea o limoni. Langa o le ingoa lea. Ua makua associate. I le kele o sorikula fongo.
Ioi. Kele o soli kula fo. A ole ingoa fo ilea. O lea e malu mkua pui pui alelei. O nga olo o iai ka ngaka lei kukongo le makanga ruenga leo leo. O lea ua lako a vea le faa mua mua ma le faa kāua. Iso ngā kala le fale la langa. Wa ave ese wa draw esaile attention I mea e lua sa ka kaunga faa kāua. Mua mua ole maliu tu au ona ole manuanga il ka vale le vea ka vale lenga le vea. Lua ole assassination plot leang fa kongu e alu sa mulu ka fanga la aulian mali toa ma olo fiti va ai kolu ole umia o au penga fa saina ele ai se le sikala I Samoa fa ole aisa yoi fa nga ingo ole aisa lenga makuaka kingo sa vai ngi mo son kula fongo ile ngi mekas a le lava e ferro I pe ole sifi tai oso mai kongo le pale menge fai mai longa le mavo fau le ai ole ala elese fasio kangaka ole fas kangaka ya wa fiang ya kangaka o fas ole afu oe se kamai ki fa vasia e mau ya oe se kamai ki fa vasia e mau ya oe ka ingo e oso ma inge New Zealand fai nga oi ma fai pepelo longa sikisengi oi loa uma yoi Wai lo uma New Zealand le meranga. Nga e sau ngei, pe pelo nga fai lau sikisengi. O lau sikisengi lane nga, lea nga laingo o mailo wakali de le lewa kausie au fai la fonga a New Zealand. Wakakau nga so lofa la nga mea, a besa nga mea langai, e pe pelo le mea nga mawai. Nga o mea leanga, ma mea elea ma mea anga sala. Associate le ngor ka malole ke ofu fo inkanga e fia mafuka ma fia wo ia ka sole me birds of a feather flock together ko fa longo birds of a feather flock together o kangaka o mala ia pele ia la ko ka malole ya nga Kukusa mana la ko markmalone. Kusa mana ko. Lo fionga le fonga fetalai o la ulena ai o yetu. La ulena talsanga. O le fo vale le o fo vale ina i le malo. Le fainga malo. O te tau o ami mai le fai pule leo faleaka kolu. E lea koe faisau se lua sana inga. Ma fai sanga wha makalanga i anga mionga i anga whai kaimi o wha kaukonga. Po aia ko inga whai nga wha maile nga ngai whai konga le whale. Kaisa mea langa o le maile le kumano. Tau tua te whawale, Caroline Ngalo, Sai Malo Foot, Caroline Ngalo whaftaile ma futa mai. Yo. Yo lo kamba Comson. Tato mingoia ti a Comson. Comson? Wa mai oi le ngai kai. Wa mai oi Comson I le ngai kai. Ha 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 ha. Whaapea le pō ia e le au. Whaapea le pō e pō ia ma pō ia e le au.
Ya lan mea le wakupungi. Ha, ha, ha. Wow, le mea. Wow, le woso le la. Oi, kalo wai a Comson. Alo wai a Comson. Tina tua. Elizabeth Lua Futu. O teile ma futa mai. Sai malo fut. Yoi. Dela o kilo ngi po. La er ke te a koa er a whai kula. Kilo koa ili. Yoi. Whaasa sa o leo leo. Mai mafuaranga be. Mai mafuaranga kai mi whaasa sa o. Kai Sami Moresi. Tangi lima ene malanga. Taile ma futa mai. Ma ta wheo la ulu Matthew Pace. Se le la mua au. Ko leta taua life. Taile ma futa mai. Ene. Alo le ma futa mai. Mahalo. Mahalo King Kamehameha. Au vasa si manu whataile ma futa mai. Thomas Louis Tiufea. Philip Faleo'o. Roseani Molipola. Ya, whamalo le ma futa mai. Whataitele le ma futa mai le tātou. Whasoa. Comson. Yoi. I say no to legal drugs. Sole. Sole. Sole kafe fe sole. Like mai mea, e whaalia lava. E whaalia lava. I say no to legal drugs. Should have been, I say no to illegal drugs. I also mai le nguko Comson, I say no to legal drugs. Masalo po ua. Ma ta wheo la ulu Matthew Pace of Taylor Mafutamai. Whalangilangi I Meleta. Tai Terry Vinny. O te tele le Mafutamai. Salo po ua. Wa aku kele le mafau fau Comson. George Laban. Sa o le onge niwa whaese. Te mulipola. Taylor Mafutamai. Talapo wa atu tele le mafau fau Comson. Wa alu kele longa mafau fau. I le whangoango I le kulanga le wo ia ia. Yoi, la kuai o ia angalosa. La kuai o ia mulpola. Malo ali, malo nga wasa. Ya lulo ya lui. Au kai au kapenga lo ofisa ma ya wese lo. Ele yang I mesa lua. Le yang I mes. Ya, mesini nga wasa. Ai au kai au se o keifo. Ya. Kapenga fa lele ofisa ku le la lo ke iles kanka. E lulo ya lui. Sa ungir kai mi. E o koi ngi morianga ye ke. Kalo vai. Kalo vai. Tupai se ui fale mua fa taile ma futa mai the taialo of masanga malu mareta tausili tuai malo tina tua te telele ma futa ma ua le pana fau tau la papa o e makua le ai masino ufasi alofa ia Comson. E le fa pea wa o le alofa i ongo se mea wangu from personally ku fai mai a kau. Yoi, o yelang mea lang fai we were on his hit list. Mako aku Samoa. But that doesn't make me so against him. E le o le mea le nā. O le mea le wātili. Ngō au makua. Le fia I le komisingalingi. O le soli tula fono. O lana tainga. Fofonga mailata. Te poro si osi aleni. Folesi tupuola. Hana. Malo mafuta mai ses. Tai tenu mafuta mai. Tua teo. Se lafi pito ai, whaptai le mafuta mai kolita ke Ioane went, Richard Tenji Taupau,
Po asa tau I lili whaptai le mafuta mai. Lima PJ a tong. Ia malo fo I le soifua malo le langi mama. O le mea le nā leo o le. O makua le ai masa o. O au. Matawheo la olu Matthew. Fasavalu pen tito ale. Kolita ke Ioane went. Te pora si o si aleni lili o le valley. Fo lesi tupola. Whaptaitele ilo tau mafuta mai. Sa ili malo tu ena. Ya. Fa malo lava ilo tau mafuta mai. Lucia mika le ulua ili. Ale koni pule sea. Ya. E whaingatā lava ona wha solsolo tatu langa yao lava. Ona wha iloa atu. Loutou pa ia ma loutou mamalu. Leo wau tau mafuta mau wha amano tau taimi. O tau te mafuta mai e lango lango la tātou whasoa. Lo wha atu sis. Ana, lo wha atu o lua maunasa ma tamaiti. Tātou whtau I sis, iei lau skaimi ka whakau iai. Malili kolose. Danny Moore. Nauia Williams. Kelly. Malo. Lutulua. Lau tofali tulua malo mafuta mai. Paulo le atau le sa. Te le lava le mafuta mai. So, ole tūlanga le nai lo le fia ia Compson. Ona na avatu ma iei le whaatua tuanga o le atunuu atoa. E na te taina le matanga luenga o leo. Ia avea ma matanga luenga. E lango iai, le saonga le mu o Samoa, e le ngata I mai ni whaalave. Ai mai se ai. O mea la ia e pei o fuala au whasaina. O mea ia e pei o le corruption. O mea ia e pei o le ufi. Ufi whaamanuase. O mea moni, ai au mai mea pipelo e kau fufi ai le mea le taunu sue. Ma lo toa. Seti. Taile mafuta mai Benjamin tia. Sia vi te peato. Telly Katie fue. Te tele le mafuta mai. O aula. E mawhaina o whaamangaloina ni mea na te whaia I a teau. Po alawa me e whaia si tangata I a teau. I can forgive and forget. A ole whaile I le atunuu. I le pa ia o Samoa. Whai ma le mautino le soli tula fono. Ua whaina I Samoa. E le mwhailana o whaamangaloina an melna. E le mawhai. E whai ma le loa le soli tula fono wa abuse le power. That is absolutely abuse of authority, abuse of power. Wa abuse e Compson longa power. Le power le na tuina atu iai. E avea ma komisina o leo. Lai Malu, Luisa Fangalilo, Sid Filemoni, Tavita, si aula inga, Ana Peleti, whaftai tele I lo tau mafuta ma lango mai le tātou wha. So asiata, whaumuina le peti, ma lo le mafuta mai, whaftai tele lo, ma lo le langi matafi, ma lo le soifu maua. Tangai, Ronnie Tautasi, te tele lo tau mafuta mai. So, ole mea lana nai e te au, e le mawhai ona ou. E le mawhai ona ou, whamangaloina, le anga I le o au lea e. E le o au lea na anga sala I ai. Le kanakarea. O lana anga sala, o le atu nuu atoa o Samoa. Whatoa maua la le toa o le atu nuu. Pe a whaile lei iai lei unga e tala whea ngai. Male whaatua tuanga lena a vatu iai. Ai no form abuse. Yoi. A vatu iai le whaatua tuanga le atunu u. E a vea ma se au auna. E au auna. Mō Samoa. Mō tangata Samoa. Hei le ai. Ngā iai pe kesa leanga au aunga iai. Mea moni ale na. Ngā o pe kesa leanga au aunga iai. Lare wha mauninga le nā mea.
O I pekesa, leanga sefe ai, le wharipui whanga i ngofo o mai kukuila. Yoi. Leanga o ngā ti mautai, o longa ko whinga ngai ai leo, ai le wharipui. Le alalanga mea whai, kauiloa, whai loa langa reward, o le reward, o le mea lenga whai, me pio lenga whai e pekesa, o le whaalongo i le mea iao o ngā whai i le makanga ruenga leo. O mea o mala ia ngā whai i le makanga ruenga leo. O mea o mai whaakongu mai i pekesa. Mua. O lai ua iai le CID, Criminal Investigation Department. O le official makanga ruenga leo sa moa. Ai ngofo ma au mai le kangaka o lai makua nguma le kasi le ingoa number one suspect. The number one suspect in the hit and run. Ngofo ma fongo marka ai le isanga faʻaauau. E le isanga faʻaauau ngake yes, he was the commissioner. He was the commissioner. Ai le oia le na whaia le suenga. O lai wa iai leo wa uma. O whaia le suenga. Ka fascista Evelise Hakai. Te tele le mafutama. Yoi. Ale koe sa wali mongi koe. Yoi. Koe ke le ma iai le nguku. Yoi. Ngasa wa koe ke le ma iai le nguku I lunga social media. Yoi. Wai California ku le kom singo le lofa ma yes o masau a folvat. Yoi. Tala I alo o tanga vaia. Robert Lepeti Savilio. Paul Smith. Tai le mafutam. Le mea lana nai whaingatai ia te au. Ona o to'u māmaina. Le mea lei I kom sino leo. E tutusa le leia laia te au. Le kom sino leo. Mana kom sina lango. Yoi. Le whaamauninga o le komisina lea, le whaalongo I pekesa, ma kua fua I le jokom le ngausu. Yoi. O I pekesa le ngau whai ei le lako headquarters o le running o le whongorenga. Ese le makaukia o ngamia. Ese le makaukia. E le ai ma se mea e tasi. E le ai ma se reasoning e tasi. E sa o ai le mea lana. Pe whapea mai e le ai ni fale o le malo ke le. E lavalo ga alale. E iai fale lai kai muringu. Fale o le malo lai muringu. E ma whainga o aku house uma I le lako. Le lako operation. I le kai mirafong. George Lilo whaatoe teo. Le aula mose tanielu. Lo si wanki. Sala tasi milo alifo sio pau whaaptai tele le mafutama. Kasi le ngā mea. Lua. Lua mea le mwhainga o whaamangalo inga kamalo rea. O le tele, o le tupe, o lo o lilingi ai le afu. O tangata whainga luenga o Samoa. E le ngā kaka whainga luenga le malo, so o se tangata o tipi lana la fonga I Samoa. O iaranga le koko ngia le whaamasingonga le arunge. Loutou pa ia ma loutou ma malu Samoa leo lo o afu lilingi au tau ngā luenga ma ta tipi au tau la fonga I te tonu I le taxa le tunu. Ai mai sei le VAGST o ko u manga. Whakase ma mako ngei lei whafo. Yoi.
wa kala fo ku ma ko kupe ka fai ka wafe kupe wala le fai nga walu ngei le so la fo ku le kupe lo ko mai ki mako ai nge samo ki nga ika ki nga le fia ai fai ya onga le mea la la fo ku ma ko kupe o ko kongi uma ngai fai e samo ngai fai e ko la fonga Yele afala ko la fonga ngai makola. O kako umala. Kako uma tangata fai nga luenga Samoa. E o fo ila ile au pensiona. E o fo ile au pensiona. E kipi fo ila fonga ale au pensiona. Mark that. Koi fa fonga me ale tulanga le. E o fo ila au pensiona kanga ka ukai valus fulima fix fulu alunga idua kausanga. E kipi fo e la ko la fonga. Ai se va ai le ko e o ngi kamano. Se va le ko e o ngi kangaka. Soli ku la fongo. Fai ala nga fainga. Ia fa amali ai I pekesa. Ai le ai ma se fai ai ola. E kau fika ai. Le olo le ku le ma I mau le li lingi I fa msingonga le mai mau le kai. O ko ia le ropipi. Mai pekesa. Ngau ko ula mai lea. Isu e ngā kupe e whai e ngai o mā kou kangaka ia le kausa ili le awala. Kausa ili le amia kongu. Ko ula mai lea ma mai kou ulanga pi kou kāla sua. O ia hina o mai mau ai se afu li lingi o sa moko kasi. Ioi. Ile sa ilinga o kupe e kokongi ai lo ia. E le ngako lo ia sa moa o kei si le o aki ngengi sila. E kau kokongi kupe ia sa iliak. Ar ko misinga ia maanga leo. E pelo. E mai kupe nge e kele. Fia se lau wafele kumule la aluai. O le au fai la fonga. Ioi. Le mea longa lua la ngai le mawhai ai onga au wha maanga loa le didia. Nga. Le mawhai nga au wha maanga loa. Le anga lelei, ele ai se wha msingonga whapea. Anga lelei, mai le amakanga, ele o se wha msingonga whapea. Anga lelei, e su e le hit and run, ai le su ele whaiskusu anga kalang whalalanga. Anga lelei, ele lo kāsa mueru bo ova malkolko sanga. Lea foi ngau whalongo ngā laku lea singa, no si vai masio na kua whinga Samuelu ako e asi. Ai ako ai whai edwha amkalanga. Langa rungu mera kasi nganku po e whalongo, lea whala vela vena ngā kou whasia Samuelu. Ngā kou whaia se mea leanga ia Samuelu. Whamale mole lau po e aka umalai Samoa, lau whai media, ngā media lai Samoa, o ia I kukong, au mai se authority mai o se whamasingo, o e mai se warrant mai se whamasingo. O ngā kou wole I kongo le whale pui, pu e mai ngia ko Samuel. E ma whainga kou o e mai le warrant mai se whaamasingo, kou ke oa I kukong I e pu e mai ko Samuel. So ia le whaia le ngai meole, o le ngā o mea mongi. Ia mai ngā whamakalanga, o le ngumel kasi le ngā kupu e whalavlave. E whapapole ei ka ngaka ala ngumera kasi o Samuelu lai e kongo le ngumera kasi. O le ala mera ngupu ia Samuelu. Lea wofa ia tu. Le prestene o le Jaws. Ma langi, lau fionga apulu. E mawhainga ko o mai ale warrant, ka sanga se warrant mai whaamsingo, e mawhai ina whaatanga o tau teo I te tonu, I le ngumana kasi lea, po e mai ngi aka o Samuelu, po le arku ulanga le yet kemi nge.
Ma ka ofi ai le li ilea. Le kome singa le Samoa. Aua lava nge i mawhai ngālu ese ma Samoa. Ka ofi ai Samoa. Ka ofi ai matoni te vanga. Ma kupa i Saipangi. Ma Monga Lisa. Ma Efo. Ma Herman. Ma... Waio, salale. Kanga kaumanga. Ka ofi o mai konga. O wange mawhai ngā ingi mea. Corleone Luciano Arthur. Ka ofi ai Samoa. O wange mawhai ngā ese ma Samoa. Sa isa ili le ami o tonu. Le mealenga le ama kou ke afu ai. E sa ili kupe ko kongi ai lo ia lai Samoa ma kei si o ku ingai New Zealand. Le meanga le mau kou ke afu ai. Ele ngako ingai New Zealand, Australia, Amerika, Pirkangia. Yoi, seiva ai le kinga, ke leo kinga, inga leo kinga ingai. Onga ole leanga, le lem kua le kai on karafeanga i on ngiko msinga kofi. Yoi, anga le leile ko msinga lea. Ile aingi me va pe fai ele ku. Anga se kangaka yanga va ai ko msinga. Ile aingi me va pe kukupu. Aingi me va pe kukupu. E ke fale pui longo, e ke fale pui. Ai sea, o oenga e whaia wha kongunga ia pengi a minga, ma leo ia ko lua e o su e mai pokaki. O oe ko kasi inga whaia wha kongunga. E ke fale pui. O oe whaia ko kasi, nga e whaia wha kongunga, aua lava, nge i mapunga i runga, i ngō leo ia e ko lua, lea nga whasio kia kai lase. Awangi i whai isu suenga. O oi. O ia e ngofoma au mai au, wha makalanga, wha valea. Toia e wha foi. Taile mafuta mai. Lucia pesa mino filia. Taile mafuta mai. Mea la ngai lem whai ingo wha maanga loa al kuma loa le sakumsi. Lem whai ingo wha maanga loa. A vaku i ele wha tuanga o le atunu. A watu ele wha tuanga o le whai inga malo aya. Liliu le kua wha pupusa mai kua i ai oso i pekesa. Yoi. O se koa me sina fo e toi tofia. Ile matanga luenga leo. Pupula o maka. Le ai se mea e koi lilo i Samoa. Le ai se mea e kasi e koi lilo. E le na o le fionga i le li pāle mia, ma lana ka peneta, male. Wha tua i le tua Samoa watasi, lea o le a pulea le malo. We are all over the world. We are all over the world. Lei se mea koi lilo. E le ai se mea e toi lilo. Mai e le o se whaamatalanga, whaamaua lunga lena, o le whaamatalanga a mio tonu lena. O le whaamatalanga a mio tonu lena. E a mio tonu. E a mio tonu. Le tau tō leo o whai mo Samoa. E le ko yaingi me kangua ma ufi. Yoi. Tauta iai. Lupe whalele. Fofonga o le tai au fau. Whanoti i turisi. Whaiva o le afiafi. Le tofali a tau savea. Moi ma aunga. Manatu le lei. Le malu whaitoanga.
mau hunt. Ila mucho Samoa. O isi whamole mole, sosongi mai. Mussolini, lei Malaysia. O le fita lai Israel. O mākou umangi. E le o koe avea mākou maka e koe maka I kua ngisi mea. Ua makua laser focus o mākou maka I a Samoa. Ioi. Po o whea la le waipangoa e kau kami mai ai le mea e whare kongu e maua kua ingei. E laser striker kua ingei maua. E maua. O e la lea ke whea lua I Samoa. Mau aisa ia mau methamphetamine lefa pe ke sao I Samoa. No way. Ke le koe sao. Eke le koe sao. Ia o puloku. Ka alo vai a ka ngaka. Mori mo wola. Ia tula epal na le lupi wha lili. Ma sua antelu o le tifai moana TV. O lato mato uma nei. E mongi ele o ngi media walo ia. Ai ua mako iloa kulanga e whai aiso e suenga I mea o lo kupu mai Samoa. E kupu mai lole mai Samoa. O le halu o le suele o sue ai. Ai ai fo ila contacts e sue ai. Yoi, e le nga sue ai le Mussolini whalupenga. Ia, sa o le lei auso e pingia kua ingei. Lei se mea koe lilo. E le ai se mea e toi lilo. O koula ia CEO le la iai ngei o makanga luenga o ngā luenga Samoa. Fai whaale lei o kou ngā luenga. Fai whaale lei o kou ngā luenga. Fai male poko, fai male alofa, fai male ami o tonu. Fai male ami o tonu. That's all I ask. Fai male poto, fai male alofa, fai male ami o tonu. Then everything will be okay. E sasi loa. Pe o le sasi lea o sasi mail pleskenga o sala silea. E sasi loa. Ai loa leo o kou e maile. No, not maile. Ai loa leo o kou e aeko. Yoi. O aeko. They live up there. And where nothing else lives. A laser strike mai o lako maka I lalo I me ko kupu ko I lalo I. Ngai loa mai ale me le o kupu boom. They travel. Yoi. They just descend at such speed you cannot hide. Ha? A eko ia le ufa pepe lunga I. E le toi lilo ai se mea I Samoa. Po o ai lava la. E fia whaakau kuku I le fionga I le li pale mia, Filifilia, e pale mia ua whaauina I le atua, malana ka peneta, male whainga malo. You'd better watch out. That's what I say. You'd better watch out. Oe lea le CEO, lea ke pei, e ke kango wha kumukumurima. If that's how you're going to operate, better step out, better go. So it's your job. A CEO, same thing. Go ke le koe sao. Yoi. Ole tūlanga leo ia il komisina leo. Anga whapeo o mai keiminge le social media. E le I loa e Samoa. Le tūlanga le loto le leanga. Ma le ke leo le leanga. Leo ua iai le matanga luenga o leo. Anga le ai le social media. Leo ua expose singa umaku le melea. Leo whainga expose a koe maliming skale o pack and save. Yoi.
Nga expose o back and save. Le lolo sanga mingoy ai. Ai anga le ai le social media. E sawa ngai nga oi ai. E le ilo eses. Yoi. Yo aya ma koule ngai waring kongem. Ma boycott ma oi. Hamilton ma kele ilo. A le lawa el social media. O le mea kupu ngei le ongo. Ka hangel fiku o so o lalang. So o lalang yako. Sa mo langa. Absolutely. Fai mai lau mutafa yoina. Mako ngā lulue, kung ika ko ngā lulue whakas. Ila mucho sa moa. Ma lo uso whaaftai tele i lau lua tautua. Te tele lau lua tautua. Le malu foi toanga. A kolo pulo ia oko. A wage koe kao fia, a wage koe fefe fai whamtalanga. Kako wo moku iai. Leo mawar kasila. Yo. Le la kako fasol solo aku inga. Po e umai, ia mea ngei le fa lua fe sasi ya isa mo. Se vai wo o au lo kapia sa mo le lo wo makua fa le kongua. Yo. Anga le ai mea umangei. Pe ama. Ele le yala kapia sa mo. Ai wa ave umale attention o kanga ko le kungu. I mea ngi fa le kongu. Wale ma fai se pressure i ka malole ngofo i pekesa. O la ai kia ai kaunga av eser ka malole. Alu pe langa ia e fai langa yungi nga la kapi sa moa. I oi sa moa, i aura sa moa. Ma yungi lai sa moa. But the professional side o le la kapi sa moa ka kia mai i ile. Matanga luenga o ta longa manganu ile minsta. Speaking the CEO mangi ACEO mangi officials e running professional sports and international sports. Ka kia ai pei o awangi koe be inkupe o la ko su la ko kupe. Wala mea ngā le kupungi. E le aingi so ngā kupe o whaia. Ale o whai mai. Ya amai le malo kupe. Oi abako le malo o la o private business le mela. O le yungi, o le lakapi sa mo le ingi. O le yungi lakapi a sailele. A sailele ma le li leo o le misio, ma le li leo o posingi. Yo, o lako yungi lakapi nga. E le ai se mea ale kung o sa mo o iai. O lako o le poat, e pule ia lako o lako yungi nga. E le ila se mea o le abako i kupe le malo sa moa. E fai ele pisingi se kanakaya. O la ko su e mengia la ko kupe su fai la ko pisingis. O lo iai la uisi le o le lisi le lefia fa uma. Sei o koi fo i mai ele uma me kaunga ko kalangoa i a Comson malimongi. Ai koi fo i mai i se kaimi. Not today, not tonight. Li ionge. Fa tonu tofa fa taile ma futomai. O mai fea makangaka. Mai fea makangaka. Mai fea ia saungi e kali o konga. Ngā lea kali o konga. Oe man kore me kaimilenga e sola mai ai. Oe man kore kaimilenga wha sola mai ai. Oe a o laekele i kali o morianga. Ia lai wha kali o morianga ngā se e lako ke kali. Ioi. Lua. O au kua inga lewa e kua inga ngele whionga le li pāle mia. Ma mingi ska o kapingeka. Ma kanga whai ngā ruenga al malo. Ai mai se ai o le sunga le pāli. Ali. A whai o loa kali o le persa. O le persa le.
e kalesia me tisi. E iei la le mea wala inga wha a pesa. E le kalesia me tisi. Yoi. O le mea o le pesa. It's not really, you know, a flash job. Ai lau kalangwala lo wakali lai pesa yo mela lai koko fai kokongi fai aonga. Yoi. Kukusa le leia male salary clerk. O ngā ruenga ngā kusa le leia male salary clerk lei o le treasury. O ia fo inga ke whaia kokongi o whaia onga. Ale malo. Ai kau wha malau mai au pesa. Pi o se mea makau tia le la poa mar ke le mar kaua. No way. No. A oe la. Mai whea. O oe. O whaia si maka o kia si masau ala walu le o e alua inge. Yoi. Ai, le leina nga, le vao to o lei matapula i ulio, maria to o whahedha, whautai le mafuta mai. Ya. Oh, to o whahedha. Maria to o Moso, mas, malo le mafuta mai. Ya. That's good. That's good. Whautai, tai maso, tai. So, fau mui whai, whautai e moni Samuelu, whautai le mafuta mai. So, o le mea la kupunge. Ali i mai whea. Koe alu e koe li, o wale wala koe li, mai mila. Ioi, talo whai a mila o toi li. Koe li la iai oe alu e. Koe avelo passport i oe koe ka ofi. Ioi, war kulanga ngā lala o ia, oi. E ke o kula kai au. A la e fo ua kuku mai ai. Ma mea maile. Ia masika mai kiki ngale o saia. Ioi. Ore kou pea kolu la lea. Ia ngala ma ngai al kou wha ma fangfanga o lesi loko les. Ioi. Kou pea kolu nga. Ma ele aingi mea e koe. Ele aingi mea o koe lako sesi ka sefe o kou. Ore au sefe ia ngai ai. Kankai inga koe sefe kou ola. Mo in sefe pankeke inga o kumalako. Le se mea lako koe mwhainga whaia. Yoi, langa leo wa pingi le laser strike. Maka o ae ko ia wainunga I, la strike. Wa mala oe mea maile, wa mala oe saia, wa mala ma oe mai whea. Ka kia ka ngaka. Yoi, ka kia mai ka ngaka. E mau alonga iunga. Yoi, e mau alonga iunga. E koe mai mbawa ingiri mo sesi, le la avi ele maile. Ang kua e la maile yung whakakawas, whakangakawas, o le mpeo kalinga, ke le iloa ia, se ilonga au ke whalango kula la uma, ia ko whakulore le maile kulavanga. Ioi, mo koe pura lola ia le mkoe leo kalinga. Ama koe o le mauma sawe wat. Yoi. Kulanga nga iai siuso le. A le mea la o ke alofai. Le vao to lei, whatonu tofa lusia pesa mino filia. O le mea la o ke alofai a sua uriki. O longa ola le nga olai. Whalangolango ia Andrew. Whalangolango ia Molio. O ala mea mai a mai whea i olai ngai New Zealand. O ala mea mai whea la a mai olai. O a mai whea i o le makua ngā oi. E olai mea ngā oi. A le fōwo whalongolongo aku. I o ia. Le fionga ia. Fontitulisi. Yoi. E ia si mea makau kia. Lai kupu ilonga ainga. Yoi. O koe. Ha? Yoi. Sao e alu mua e whaile mea lai kupu ilo a inga I lau whangau. Nga soonga. Masa e mai lau lo ako se vaiane lava sa moa. I whawhea ngainga. Male mamalu le tung. Se vai lo wha le kong. Oi oi.
Oi ke so onga. Mas. Sorry. Ya le la wala mai sa mai le voi ngale mai le ka. Fauti Rose, e mori Samuelu, Losi Wonki, Rita ti, Sam Lui, patei le mafuta mai, Lucia Pesamino Filia, o le tūlanga la lena, o la misi la tātou whaasoa taeo, la koe whaitaka whaasoa i le sa, tātou te toi whaasoa i le sa, ono taeo, e whaile mako, e whaile rehearsal, ale matoa o ngā sale e siau whangau, i molo kamai, saungi molo kamai, Luisa Whangalilo, Talihivi, Margarita Savealii, Mas, tai, tonu tofa, te tele le mafuta mai, Whangau Manu Mercy Stowers, tai le mafuta mai, o le tūlanga la lena. Mai whea. Sa hungiungi le lei. Sa hungiungi le lei. Ia la e paponga la i meanga wala o mea la ngai ke kua ia ai. Iafeta tui tamai, whafteina mafuta mai nofo, whatuai, Seda Laupanini, Lotomua tiao, nonu fo vale matau tia weni, Set Filemoni, whaftetele le mafuta mai, Tupuse, fono ti malaki, taile mafuta mai. So, ole, o tūlanga lela iei o e mai whia. Alua kari o konga. Anga e ngofo awe. Anga e ngofo awe. Yele ise se koi popolek. Wanga loa i o lua mema le misio nga lenga whaasola mai oe. Yoe. Wanga loa wale i misa se koi anga lua menga ma le misio nga ngwhai. Lea na ua e koi pisa mai ngai. Ya. Ole la le anga kula le sunga il pali e whaanga kongu oe. Ya. Alela e koe alu o ki kalkalangoa i oi. I ngai waia fu, ngai pāvo, i ngai le yukat whanakau fia. Ioi, ki alu i kalkalangoa i inga. Ia ai avelo lo kusifolau e. Avelo kusifolau, o kaimi kongu la lea. E lenga o lo kusifolau lea la remand in custody. A o oe foi la. Ma mea maile, masaia. O lea a remand in custody ioko. E o mau fai kuat wha msingo. O mo fai kuare uholko. Wa uma saingi le skala wa. Ia lela umango fai alo ko fa iunga. Remand in custody. Sei lo ai le ko le ma fau le ku. Yo. Lo ko le ma fau le ku. Noah Williams, Robert Robertson, te tele le ma futa mai. Hey, ole maile nga whaku nua, ole maile nga whaku, e mama pala. E mama pala, ke alofa wa aloka whakasi e ngeira, e maa ngai ai mama pala koi ma mai whea ia, markelo. Nere la pe aloka koi mai whea, aloka whakasi e mea maile. Awangi fa se wai o fafinge uma e fafinge ia fafinge mai le fafinge ia mai fafinge ko i masai ia yoi awangi ave sengi poko ai loka fa kasi kufa e alo la ko mama pala mala ko nguku leanga kalo fai Kevin Tunganga te tele ma futa mai So, o tae aola, o lela walu ke pisi e whai i a lava o se o whanga. O le uma wha kau lava, uma wha kau lava. A resa o walu e wha awhekau ima,
O ko ale fe kau o ko alu o ko sui mengis ke o ka o ele fe kau o fu ya ko alu ko sui mengis o fo so o tulanga la na asusalo e fai la le mato to na o ke la ngonga pe fai si pe a va venga ka ko fe lo ai e postei mi pole a fale tolu in fai lo ska ko fa so el na taimi ila sa e matato tali tali ai yoi o mea nei wat tupu. We're heading upwards. Ka kokele o koyo ilalo pungsa. We're heading up to the light. We're going up towards God. Wa faali le ami o tonu o le tua. Wa faali le ami o tonu o le tua. Yoi. Tua ile motu tuinga mala. No, fia ma ua. Matua tumuri fe atangi le whanau le tua. O mea umaia leo o tutupu. A mata ono tātou tilo atu. Na ia le iso kako kai mi maua. Liza ST, teile mafuta mai. Luisa Fangalilo, Ana Maloi, te tele le mafuta mai. Ile isi tātou ngā lue ngai whai. Ta tia ile mana o le atua. Lea lau kau kirikilo ye. Yoi. Kasi alfo yupu. Kasi alfo yupu angalosa. Ao kai aolo ka penga e se au mea ma ole ofisa lela ala kure skama sui oi. Pa wanga. Au ku ge fai ko mai, ya? Ya. Hade di war ko angalosa. Fa pupu kele o karinga ngai alu la ile. Awange o bawa ko yo ka. Awange yo ke o lo ofisa o ia ka yo. So, pa war kala fai. Filipina Willie. Ka taile mafuta mai. Te tele lo to mafuta mai Samoa. Ya. Fai ya tato ulanga ma tato tali e. Ya, ai tua lava i leo o. Tato te. Fai a pele fai wa faʻaauau. Ia ma e watu waila o no tulanga lea i le vā Faleo'o o le vā ava fatafata ma le vā tapuia. E mai se lava i sunga i whawhengainga ma o lātou whaltua. I so o se fatawhai taulanga i so o se kalesia. Whamanu i tele lea tua. Ai moli atu vai malu i poenga. Pea whai o sala sa mātou upu. Ioi, o soona pisa o ma le tau tamali ini a mātou la fonga. O tau pa ia Samoa o oe o le au mamala o le i ai vivia. Whamangalo mai so mātou se ini mea fo ina mātou tala no atu ai, ia ai le tau malautou whaafafonga, ia malautou sila mai. Ia whapena, ia le taimi e, so na alu ama au le e toi tō manatu ia ai. Whamangalo mai le au auna pe ua iai se tūlanga ua le tau tamali i se whaamatalanga, ia po ni anga fo. Ai, alofangia e le atua le nei pō. Whainga malolonga, ia whaapaolo ma whaamamalu au alofa o le atua i o tau tōwhanga pe a whata oto moenga. Tātou tōwhawha ma tātou momoe. Tātou tatalo ia teia ia awina mailo na nganga pa ia e tola wapi o tātou lunga. Na te pui ma malutia lo tātou wola, taʻitaʻina atu tātou, auri atu le tai au fou o lo naso fou o mua tai au. Tātou wala whai mai i whanunga lelei, i lona lofa ma lona whamaoni ma lana mi o tonu. Tātou vi ia o ia i whaavavau. O le whaamtalanga lea, tātou toe wheiloai i le aso sa. Pe a, whina ngalo lofa o ia e taʻitaʻina atu e lau tau soifua
ia ma so mātou wola. Ia o le wha la talata atu le, e tautua nā awane i ngalo, tai au i le tasi. Le wha tala noanga le sunga le a taua savea. Ia ma le tofa ia moli o Andrew Moa. Le e whailela interview a tai au. So when if you're interested, it's at 1 o'clock tomorrow. Tau te whaafonga iai. Ia mai se foi, ai mai se foi le Polokalame ana iuso ia lalatoa, le i Australia. Mai se foi le lato Polokalame, ua ngalo, la elingo le Polokalame ana iuso na le i Australia o lalatoa ma. Mai e sina to lua. Uso, ia mangalo mai langa ua makua le mafofau ua kuainga. Wale matua tua tau. So, ai, manuia lau tau Polokalame a tai au ena. Ia la mafuta atu tai au tātou te whasoa. Ia ma tātou ma lango atu I lau tau mwhai a tai au. Whaunia le tua. Samoa, ia onai toi wha mtalanga lea. Ia manuia tele le neipo to wha soifua.